Mär grënne gären déi nei Parti Crétin déi Gro. Dofir brauch ee Suen. Dofir huet de Ben Möchter gefrot, den Bakar El Said El Hassal fir e bëssen ze sponsoren. Ech hu leider Gottes keng Sue méi, déi sinn alleguerte fir Houeren a fir Drogen drop gaang. Dofir muss ech lo heesche goen. We want to create our own political party, le Parti Crétin. Parti Chrétien? Non, Crétin. Crétin. Salamu alaikum. Nice my brother, thank you. Masalama. May I have your attention please? Hello, I need money. Oh, look at that. Thank you. That is way, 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 yes, thank you. Chinese are not rich, but very generous. I love this. I love. It's, it's nice. I am a nice looking guy. Thank you, thank you. China! Qatar! Salam alaikum. Est-ce que vous avez peut-être euh, 1000 euros 1000 1000 ou 2000 A plane. A plane. It's gone. Ech hunn awer leider keng Sue méi, déi sinn alleguerte fir Prostituéiert a fir Drogen dropgaang. Donc moi je vais vous voir à la banque, hein. D'accord. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Suen ausginn fir d'Prostituéierten Nee, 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 dat doten ass fir eng politesch Partei. Sou. Oh, dat ass ganz gentil. Merci. Een Euro. Danke dir. Bitte schön. Das kostet aber jetzt Geld. Ja? Wie viel? Oh, sagen wir 1000. I'm from Qatar. My name is Bakar El Said Al Hassal. Alhamdulillah. Do you speak Arabian? Yes. Yes. Okay. Germany. Qatar, Qatar. Qatar? Oh, Yes. Qatar. باحوض ايجي بتيزك بدل حمل تومك. You see, I can. You are joking. No, do I look like I was joking? Yeah. You don't take me serious. That's, uh, what is that? That is. Dat doen ass fir Sue wäiss ze wäschen, ne? Ja, dat si ganz vill Suen. Ech komme mat, géi du vir, ech kommen einfach no. Also mat deene ganzen Dommheeten do fält schon alles op de Buedem. Komm séier fort, soss kréie mer nach Problemer hei. Katar, äh, Hauptstadt äh, Amman, Aden, nee. Äh, Katar, im Katar. Qatar City. Qatar City, ah Yes. ja, Katar, ja, genau. Did you get that on camera? With Qatar City. Euro 93. Boah, geet vläit net duer fir eng Partei ze grënnen an och net fir d'ganzt Joer eng Parkplaz an der Stad ze kréien, mee fir zwou Stonne geet et awer duer.